Mingla Mia, Dinima, restoration if you don't I'm a few minutes on it, nice of this account with by. We open again, and met the young council pit Australian and toe, Bluephase style, like you are living by. Okay, that's the like you are in my child power to see one. Especially my way, how to use it, and it's all by. You are losing, like you are living. Like you are a wireless battery. Tina cook connect over the wireless battery or like you are tell you are your that clip your solution battery like you are near to a cook connect your icon. Okay, connect your wireless solution, join out a PCA one by PCA or type your token. The same solution, the battery other net call. Rather than count you are looking charging connector you are looking charger corner charger you are looking by as well. Bluephase style stick now we do see you have a play combo that is you okay so She's over the Bluephase go other solution, other than combo. Other than Bluephase go other measure how, set against of your logic never. Amazon in it, the charger bono, the charger connector, the other than cornell. Set it on okay, that's a yawa bona. Be one machine, the charger connector, the charger and a group connector. Yeah, about a and the good as to let I obey. There you are the shame. Okay, that's the solution. No, so that charger connect will be one people. Okay, charger connect will be one solution. Not a buy higher channel. Takaja or I can call don't go on. That Bluephase where I don't know about it. And I can go don't go by you. Now check has it. Bluephase style sleeve bottle, that one box power by. You are not mentioned how to use it, instruction manual bottle, power okay, you are solution. So, Bluephase go bottle, upload them as a Bluephase got your alternation wireless system with other bottle, other solution, you tell them. That's what Bluephase go alternate bottle. The Bluephase like you are charging battery 0% if you appear here to solution, then I will change your market there. Change your house, check your the Bluephase, the like you are the side one, small similar to the design job to a Tamil if you pay at high. Red dot design award go to a Yashita today. We are the Bluephase, the data we are not by both and to a manual not join the Muro much of fit pit, don't we? And we are Bluephase by Adobe type cool system, change it don't time at on a blue one. We are my solution in current time go 10, 15, 20, 30 seconds of your automatic. Then how do we one? We are charging doing a wireless. Wireless system okay, chain solution the Alma, the idea of board relation about the second chain hour. You want to see Tima, power button share, the power button open my solution. I like you a lot. Okay, we are to a Tiga Ata light intensity one, light intensity 1,200 megawatt per centimeter square 1,000 megawatt per centimeter square ရှိရဲတော့ထုတ်နိုင်တယ်ပြီးတော့သူရဲ့အလင်းဖြတ်ချက်နိုင်အားကျတော့385 to 515 nanometer ပေါ့နော်ဒါသူရဲ့အလင်းဖြတ်ချက်နိုင်စာဖြစ်နေအဲ့လောက်ထိရှိပါတယ်ပေါ့ Okay ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ light QR လေးကဘယ်လို product တွေဘယ်လို material မှာဘယ်လောက်အချိန်ကြာကြီးသုံးပြနိုင်လဲဆိုတာကိုကျွန်တော်တစ်ချက်ပြောပြမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာမှကြည့်လို့ရလဲဆိုတော့ဒါ instruction manual ပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော်တစ်ချက်သွားကြည့်လို့ရတယ်So instruction manual မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ operation ဆိုတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ page တွေရှိရပေါ့နော်ဒီ operation ဆိုတဲ့ page တွေမှာအောက်မှာ current time ဆိုတာရှိရဲအဲ current time မှာကျွန်တော်အသေးစိတ်ပြန်ပြီးကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့ Okay အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တစ်ချက်ပြပြမယ်ပေါ့ဒီ restoration material မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ Bluephase circular က10 second to 20 second အတွင်းမှာကျွန်တော် like current လုပ်ပေးနိုင်တယ်ပြီးတော့ indirect restoration ဒါမှမဟုတ်
ဒီ cementation materials တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်10 second ကနေပြီးတော့20 second အတွင်းမှာ like urine လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ကျွန်တော် adhesive ဆိုလို့ရှိရင်10 second အတွင်းမှာကျွန်တော် like urine လုပ်လို့ရတယ်ပြီးတော့ temporary material တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะ10 second ကနေ15 second အတွင်း like urine လုပ်ဆောင်လို့ရပါတယ်ပြီးတော့ miscellaneous တွေမှာပေါ့နော် miscellaneous တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะ10 second နဲ့20 second အတွင်းမှာကျွန်တော် like urine လုပ်နိုင်တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ခုနကပြောထားတဲ့အတိုင်းပဲဒီဟာလေးတွေကိုကျွန်တော်အသေးစိတ်ချင်းနေဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီ operation page ကအောက်မှာ like urine time ဆိုတာရှိရပါတော့အဲ့မှာကျွန်တော်အသေးစိတ်တော့ပြီးတော့ကြည့်ရှုလို့ရပါတယ်ခင်ဗျာ okay ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ပြောချင်တာကကျတော့ warranty ပေါ့နော် warranty ကကျတော့ကျွန်တော်ဒီ Bluephase IQR လေးကသူက warranty က 2.5 year warranty ရတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီအောက်က battery ကကျတော့ကျွန်တော်1 year warranty ရတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုပြောချင်တာကကျတော့ဘလောက်ထိကောင်းတဲ့ composite ပေါ့နော် composite ဘလောက်အောက်ထောင်ဆောင်ပဲကျွန်တော်သုံး line intensity ကောင်းကောင်းမပေးနိုင်နဲ့ကျွန်တော် like QR သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ restoration ကအတွက် reset လုံးဝမကောင်းနိုင်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်အကောင်းဆုံး line intensity ပေးနိုင်တဲ့ Bluephase style like QR လေးကိုကျွန်တော်အသုံးပြုကြပါလို့ထားထားရေးအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တိုက်တွန်းလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျကျေးဇူးများတင်ပါတယ်